Dami ni dibatana sumurong siyang salud na roha. Imamanoktong mangaramuti kita di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras madida salud na kadongan ni golongan di bagasan Kristus Yesus. Paduhatan itu hata di minggu tasadarion ima minggu pa 10 sadahon dong teritatis. Kata itu hata nama dok di sada Korintus ono ayat 12 sampai 20. Saluhna do jadi diau alai dak saluhna marguna. Saluhna do jadi diau alai dang jadi patuduhon di manangahau. Tubuh butuh haido akasi panganon jala butuh haido tuaka si panganon. Alai dak pasohoton di bata dua kai. Alai yang dagingi unang matu parmainanon tu si panganon. Alai rap pasohoton di bata dua kai. Alai yang dagingi unang matu parmainanon tu Tuhanima. Jala tu dagingi do Tuhani. Alai di pahehe di bata do Tuhani. Laos pahehe na manang hita dihagugun ni. Dan di boto hamu ruas ni Kristus do pamangamuna. Tung pakyo kuma akar ruas ni Kristus i bayar ruas siula parimaya inano. Domay. Dan di boto hamu naung gabe sada daging dohot buru-buru na jahat anggo sapurtusi ainin na do nagabe sada daging do nasida pasiding para mainoni nasa dosa dohot niula di jolma di balia di daging na do alai na marmainan mardosa di daging na sendiri do dan di boto hamu daging muna do joroni to di perbadia na di bagasak kamu nang janal muna siya debata dada hamu na puna diri muna ayar gado hamu di debata ay argado hamu ditubus di bayi pasang apamu ma debata marhite-hite daging muna doho marhite-hite to di muna ay debata do na punay ido sahat na sada topik utama ni buku sada Korintuson ima masalah habadiau. Di arahuna Apostol Paulus do asa menjaga habadiau ni pamatangi apalagi menyangkut siubeon. Maka tagati maju waras seron namao siubeon manang si panganon. Odo na jot gabe tendensi ni golu holan na mamikiri nariko tu siubeon mamikiri aha nagabe si panganon nagabe tujuan ni ngulu. Siya turkuko godo taga baron pangalahon na sida nago parmainanon parajinaan pangalak kupon di sada Korintus 5. Pangalaho parmainanon mana pangalak kupon tergolong tu horong niya kebebasan na malubibu. Kebebasan na kebablasan na idok na ada na idok na bukan kebebasan mutlak menyeluruh melainkan kebebasan na maraton. Ay bebas do kita mangakon si panganon alai dak sude boy panganot tak sianom matarida hata dia nyala Kristen molo maraton goluna berbeda sian nasa tumada Kristus merite ngolu si galupari. Jadi Paulus mengedepankan habadiaon di paingo Apostol Paulus do huria Korintus markite ayat di turpuko dia 10 di do saluhna do jadi diau alai dak saluh marguna. Saluhna do jadi diau alai dan jadi patuduhon di manangau. Sia segi kemampuan boy jadi do ulahonna sude ulahonna ala mampu. Alai dak saluhna marguna. Aitu aha maulahon tasada ulahon na petuk situtu kita mangulahon ang marguna bahkan mabain haurahon manang haso satu dongan. Taringo tu pamatang pe Apostol Paulus madok dia 10 tolu tu butuh haido akasi panganon jala butuh haido akasi panganon alai rap pasohoton di debatado akai alai yang dagingi unang matu parmainanon tu Tuhani ma jala dagingi do Tuhani lapatan na nang petu butuh do sude si panganon ni pasohoton di debatado sude semua akan berjalan sesuai dengan waktunya dan waktunya akan berakhir. Narumikot ima pangarajayo diri pengendalian
laho mangakon si panganon doho pangarado di diri asa unang mangulahon parmainanon molo hala Kristen bodo mangarajai diri mangakon kasih panganon tentu ala adong di dirina pangarajaiyon asa unang diulahon parmainanan nabalo bihu aka dia makan nama berikut pangarajai diri terlubo bila Kristen adong do piga alasan na para jolo ruas ni Kristus do pamatangi dan di boto hamu ruas ni Kristus do pamatang muna tupak yok kuma ruas ni Kristus si bayar ruas ni siula para mainano ay halak na olo majamoton barang si lehon naso mangargahon akka titipan na tuibana daudoy siya rasa tanggung jawab songo tujuan ni ha Kristenoni ala si lehon-lehon di batado pamatangi ala ruas ni Kristus do pamatango naing mata jaha manang tarajai dirita asa unang madiramuni doho dosa parmainano ala ruas ni Kristus do pamatangi namar lapata doi nang saor hita di bagasa todi porbadia nang anaki ima Kristus didok muse dia sapulusia dan di boto hamu daging muda do joro di todi porbadia na di bagasa kamu nang kinalamuna siat debata dada hamu na puna dirimuna molo ruas ni Kristus jala joro di todi porbadia do pamatakta lapatanna dak kita napunai dak kita napuna dirita alai Kristus do jadi pamatang tahun dada guru dihita sa guru di debatado sesuai doho edeng dada au guru dia napa dua hon argado hamu ditobus asa pasanga pamuma debata marhite-hite daging muna doho marhite-hite to dimuna keadaan di Yesus natarsilan di Golgota ima tanda panabusion di debata di pamatang ni jolmai ahas warga ay mudat nado di bay manobus mudarna do di bay manobus jolmai nang sosana di pelehon asa malua jolmai sian panabusian para hatubanon ni dosa doho hamateo siang gonggoman ni sibolis pangagoi daktar sirang hamamate ni Tuhan Yesus sian panabusionna doho hamuluan ni ala Kristen ima ubanargasi tutungulu di jolmai ay utang naso hagarara dui ay ala muda ni Kristus itu na manugusita margiti hamamatena sejak panapauni dan di parmanianon dan di parmainanon di toppa di batajol mai tayo mapanapana parjoloi basa gabe hona uhum jol mana parjoloi ala mencoba nasida mangasahod diri sendiri dan disukut debata ala dong pusip-pusip tu ibana boy doho sarupa doh debata alani gabe di panganibana ma parbue ni hau na di porlaki gabe dia sahon ibana dirina dia liton sibolis gogona alani komana do ala Kristen asa boy gabe ruas ni pamatang nai si majojana si mangido nai pamangan si malolong si bior si bajujung do nasingi ruas ni debatadoi jala si lehon ni debatadoi naing pasangap po debata dan nagabe mangulah dosa do paleahod debata na paleahod debata do hala Kristen na mangulahon parmainanon manang pangalakupon alay na pasangat debata do hala Kristen molo dijaga habadiaon ni pamatang na sian ulaon haramunon pangalakupon nang akaulaon na sotama molo nang ditobus debata kita jala arga kita ditobus namar lapatan na dipasak debata do pamatang taon di balua sian parmainanon ima di leo debata hasangapon di pamatang kehormatan marahiti habadiauni alani marsangap do pamatang na para joloi alai dong mardosa jolmai morma manang nagabi mago dosa ngapi citra diri tajaga homai ay debatado napuna hasangapon di pamatangi
Pasangan made batang marahite pamatangi. Era revolusi industri na paupatono tu maca gudang do halak na sopola beriko di rohala lahu menjaga habadiau di rumah tanggaon nang di masyarakat. Alani perkembangan zaman teknologi torok don na lupa di habadiau ni pamatang nang habadiau ni todina. Alagabe teknologi na mga rajay do na mangatur pamatang na nang todina. Nunga teknologi doho pengaruhnya na mga rajay ngulu ni Solman Waingon. Dengan maraknya terbongkar prostitusi online nga gudang B. Marhite na melibatkan perhuaso ni Portidion. Aka pengusaha nang aka pejabat P. Aka artis nang aka naposo. Nunga murah-murah terjadi perselingkuhan ate. Marhite media sosial. Alani molo subuh terjadi teknologi wangon bodoh kita gak persidot menyebarkan atau menjadi pelaku-pelaku dosa. Para mainanon doho pangalakupon marhite internet website manang situs-situs na asing na menggiring godang colmai gabe mangulaon na kaulaon para mainanon doho pangalakupon na semakin marak para pudion. Alani mana mahita memakai teknologi na berkembangon dan teknologi na salah di perpudion. Alai cara berpikir ni colmai naso boy bertanggung jawab. Mana kita memakai teknologi na berkembangan dan teknologi ina salah mana ikon asa gabe siago nonton. Ala justru dirita mata rajai. Rajai diri mengendalikan saluh teknologi asa unang madabu tu kaulau naramun. Para mainan doho pangalakupon. Dan otik benuaing akajolo mana sebuah mengarajai diri na menghadapi zaman teknologi on. Marhite nasay maban status memuji dirina paburnang-burnang diri marhite FB Instagram do nasi marhite kana binaenna saya dipatib-tibbo dipuji-puji dirina doh madok akahata gabus gagap berita hoax. Iya gabe tarabuat do bangso itu dosa dang maila benuang col mama kataon nasoture jaladang maila benuang memang sebaliknya juga begitu. Dan maila bejolma pasahato tangyang na di Facebook. Gabe sumararga Tuhan ini baik. Ujung na gabe batu partutuhan tu nasing. Dan otik bejolma naolo mula-ulau gano pare hola mabal status. Margati-gati gano menit gano jom di FB nang di media sosial teknologi na asing. Kira nahurang ulon na. Pas sudah tiki hola mabal status na somarguna. Apa ini dok? Termasuk do ulau nasa marguna aka nama status nasuboy mga rajay dirina mengadopi teknologi dia 12 di dok saluhukna do jadi diau alai dak saluhukna marguna dang merlapatan saluhukna jaladang marguna molo gabisiga do ngulutta jala sudah tikita holan alai namar Facebook mar YouTube molo gabe tartuk halak tabaen patubu hacini roha dia kadongan jala patubu parsalisihon manang para badan alani gabus nang barita naso sitong molodang boy tarajai jala tapatuduk sudah hagiak de pandaging otak tulomo ni rohan de bata imana patuduho dosa dia dopan di de bata dita bai ma akka pangalahon na solomo rohan di de bata dosa nama baik gadisega hubungan taruh di bata doho dongan tajolma aladang boy tarajai jala patuduk hagiuk di pamatakta tulomo di roha di bata na mangi humuse dia sapulalu di dok maporus mahamu pasiding parmainanoni nasa dosa nani ula di jolma di balian di dagingna do alaina marmainan mardosa di daging nasa diri do akaulau na paroho dosa di balian di dagingna alai dosa parmainanon paroho dosa tu dagingna sendiri nama buan parsahiton di dagingna do aib kecemaran nang kenajisan tu pamatangna sendiri akasiula parmainanon nang pangalakupan mardosa do tu pamatangna sendiri
ala diramuni sadiri pamatangna paleaho dirina mana pamatangna jala gabe marsada pamatangna dohot di haramunan roh kenajisan. Ala ni di hatan bata sadarion maporus mahamu pasiding parmainanan. Unang adong haramuno di rumah tanggaon. Naing mabadia jala terhormat par rumah tanggaon ta. Gabe par rumah tanggaon na pasangat pun debata. Naing masatia kita dihuru di par rumah tanggaon na Kristen. Tajaga habadia unang hatomanan di keluarga. Doh di rumah tangga. Asagano pala nabuy mangrajay diri na mangadupi zaman teknologi. Akaido na mga tusig kebebasan na sasitong na. O barat wajaran ni Kristenon. Kebebasan na berguna tu dirita sadiri do tu dongat ta colma. Atau kebebasan na dia do na taanut na mengadupi zaman teknologi on. Amma na boy sujiot. Ima kebebasan na hobarat ikotulomo ni rohani debatado ima na majaga habadiaon hatomanon doho hauduho tu debata di huriyai di parumah tanggaon nang hitong-hitongan ni masyarakat. Kebebasan na sogabe patubuhon patutuho tu kadonga colma na membangun haporosyaw partudio doho moral. Bukan kebebasan na mabain gabe dan bermoral maralo tu lomo ni rohani debata. Na patuluho kebebasan na mampu membangun persauran na dengan na patubuhon holong ni roha hasitongan keadilan dohot kejujuran. Dan kebebasan nasitong molo alani kebebasan tak memakai teknologi. Gabe tubuh ketidakadilan doh perbedaan aladang jujur kita mabain akka berita di medsos. Kebebasan untuk aturan peraturan hukum manang undang-undang digurian yang di tengah-tengah di bangsope mangalo aturan peraturan doh undang-undang holan alani dan boy tarajai dirita memakai teknologi ala adong wasota maralo doi tulomo ni roha di debata. Kebebasan nama parbuehon haserepon di roha doho ketulusan tu debata nang tudonga jolma ido na di halomohon debata. Kebebasan di Bandua Gijang doho kebebasan di roha doho na berisi kemunafikan ido na patubuhon kesewenang-wenangan namar lomo-lomo tudongan iman edo na kebebasan na kebablasan. Gabe menindas manang menyalahgunakan kekuasaan. Artina pangaraja di diri imasada para buwe ni ulau ni todi songon Galatia 5:22. Tarajai mengendalikan diri terhadap teknologi. Gano palak adong domoto manang filosofi ni ngoluna misalnya berjiwa sosial, berhati tegar, berotak cerdik. Adong musena semangat adalah jalan menuju sukses dan semangat adalah sahabatku. Di lehong moto ido pengaruh nama caibal gading ulu tahun nagabe penyemangat. Song moto ni Huria Korintus mandok segala sesuatu adalah halal bagiku. Ala dia tong nasida dong nang saluhutna nasida ditobus debata asa bebas nasida mangulah lomo ni roha si ulaonna sebebas-bebasna. Apa kebebasan ini bukan kebebasan yang mutlak tetapi kebebasan namarato. Asa torop ala Kristen di Korintus mangulau parmainano pe seakan-akan no problem. Asal nyaman diulah mak dan boy ala Kristen nasongoni. Ai halal dosudena jika kamu merasa nyaman lakukan itu. Salele sotar boto. Molo selagi nyaman si ulah honoton parmainano parmabuat nasi. Reko situ tu dalam prinsip hidup. Dajaga maroha nang ate-ate nang pikirata. Asa margogo hita mengerajai diri madalani guluon apalagi mah di pengaruh di zaman teknologi na parkudion. Denggam mah hita dian media Jehovah aisian ibana dosa luhuk na dongi.